ဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2560ခုနှစ်ကောဇာတိကေ1306ရက်2019ခုနှစ်လေလပိုင်း29ရက်နေ့ညချမ်းကာကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလက်ကုံမြို့တစ္ဆာရွှေစီကျောင်းတိုင်တွင်မှာဆင်းခြင်းမှာရတဲ့ ခொနည်းရတာတတိပဌံဘာဝနာလုပ်ငန်းစဉ်တရားစခန်းပွဲတရားဘာဝနာလုံများကြိုးစားပြီးတော့အထောက်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတယ်အားလုံးသောယဟန်ယောဂီတိလရှင်ယောဂီတဂရမပေါင်းသူတော်ကောင်းများဒီနေ့ဦးဇင်းတို့ဗန္တရားဟောပြခြင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်မူလပဏာတပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ ဝိတကတ္တန္ထာနသုတ်တံဆိုတာကိုဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ပြောပြပါမယ်ဝိတကတ္တန္ထာနသုတ်တံဆိုတာကမိမိတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာဇာကဒေါသမောဟအစရှိတဲ့ကိလေသာတရားတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အတွေးတွေအဲ့ဒီယုံညံ့တဲ့အတွေးတွေကိုဘယ်ပုံဘယ်နည်းဖယ်ရှားရမလဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားသင်ကြားပေးထားတဲ့သုတ်တံတရားဒေသနာတစ်ပုဒ်နော် ရသော်ဖရာကတတ္တဝါတွေရဲ့ပေါ်မှာကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုကြည်ပြေဝဝရရှိဖို့လိုလားတော်မူတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တဲ့အကုတ္တတရားတွေကိလေသာတရားတွေကိုဘယ်နည်းနဲ့ပယ်ရှားနိုင်အောင်လုပ်ရမလဲဆိုတာကိုနှီးမျိုးစုံနဲ့မြတ်စွာဘုရားသင်ပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပေးတဲ့ဘောင်းတော်တော်တို့နာယုမှတ်သားပြီးတော့ဘဝမှာလက်တွေ့အသုံးချကြည့်ကြရမယ်
ตัวเยบ่เนาะอตวยดิอตวยนี่ล่ะดิอตวยดิอตวยนี่ล่ะดิอตวยดิสุดาก็อตวยทั้งซูเลยหลุเปล่าหลุတော့ไม่ยาบ่ก้าวเนี่ยอตวยดิแล้วไม่ใช่หูล่ะเปียเนาะตะชู่อตวยดิก็อลนก้าวหมดเนี่ยด้วยจังตัวกูเมียๆตุยไปไหนมั้ยสวยป้อมเมียอัธุ่ไหนมั้ยสุรุษีเนี่ยไอ้บันฉันตากูตองยาสีไหนเนี่ยหลุไอ้หลุเมียมาได้สวยหญิงสีเดหลุละอะเดอตวยดิเลยสีเดบ่ โดล่าแต่ตุยดิก็บาลุบลุตุยดิโดนิกขมวิเตเตถ้าเหมี่ยวหมู่ลุเหมี่ยวหมู่เนี่ยเสร็จเสร็จเนี่ยตุยอกุตุเตียดิก็นี่บลุงาถ่มเหมี่ยวจ้อซ่ายามะโรกุตุผิดอมบลุโลยามะโรกุตุผิดอลุเตเลยโซดากุตุผิดตัวเลยโซดากูก็อกุตุเตียดิยุ่งเน่เตียดิก็นี่ปิ๊ดถ่มเหมี่ยวตัวเลยตะบ้อเว้ยเอลุกุตุผิดอองตุยดิ ดาฮาเลเป็นนิคมาวิเดลุสุยามะบ่เนาะนาอูจินโนกามะกะนี่ถ่มเหมี่ยวจ้อซ่าเดะมะทุกข์ดิเยผิดเสียจ้องเตียผิดดิวิทุกามะกิเลสตากามะก็ล้นเหมี่ยวไหนอองจ้อซ่าเดะสุดาเลยตาบาเลนิคมาวิเดกูฉีกันย่าละเอริโลอตวยมิ้วจ่าดาอลนตัมโบจีมาเลอตวยเวนาอูจินโนอัปปยาวาดาวิเดสุดาเลยสิเดะอัปปยาวาดาวิเดสุดา เมตตาเนี่ยရှင်เนี่ยอตวยเนาะตัตตวะတွေရဲ့ပုံမှာကောင်းကျိုးချမ်းသာအရာစီလိုတဲ့မေတ္တာတတ်နဲ့ရှင်เนี่ยอตวยဒီလိုอตวยတွေကြတော့လည်းပဲအရန်တန်ဖိုးကြီးမားတယ်လို့ဆိုနိုင်မို့လားဆိုနိုင်တယ်နောက်ဦးဇင်းတို့အဝိဟိန္တာဝိတ္တဆိုတာလည်းရှိတယ်အဝိဟိန္တာဝိတ္တဆိုတာကမညင်သေးမှုနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့တနည်းအားဖြင့်တဏှာကျင်နာမှုနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့တတ္တဝါတွေရဲ့ นัตถิจุนเนี่ยแหละสิญญะทุกข์တွေကလွတ်ကြပါစေဆိုတော့ကရုဏာနဲ့ရှင်တဲ့အတွေးပေါ့အဲ့ဒီလိုအတွေးတွေကြတော့လည်းပဲအလွန်မြင့်မြတ်တယ်ပေါ့မြင့်မြတ်တဲ့အတွေးကြီးဘယ်နှမျိုးလို့သုံးမျိုးပေါ့เนาะအကြံမြတ်နေခမဝိတ္တအာကုတ္တကနေထွံ့မြောက်နိုင်မှုကိလေသာကနေထွံ့မြောက်နိုင်မှုကာမကနေထွံ့မြောက်နိုင်မှုတွေးတဲ့အတွေးဟုတ်လားအပြာပါဒဝိတ္တတတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာချမ်းသာစီလိုတဲ့မေတ္တာစိတ
ပတ်သက်တဲ့အတွေ့အကြုံအဲ့ဒီအတွေ့တွေကြတော့ဘာလို့ဘုလို့တော့မွေးမြူဖို့လိုတဲ့ကြီးထွားလာအောင်ကြိုးစားဖို့လိုတယ်ခုဒီနေရာမှာပြန်ဆွပြရတာဖေရှားဖို့ဟောကြားတဲ့အတွေ့တွေကဘလို့အတွေ့တွေတော့အဲ့ဒီပါဠိတော်ထဲမှာတော့ဇာကဒေါသမောဟနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့ယုံညံ့တဲ့အတွေ့လို့အဲ့လိုဟောတယ်နောက်တစ်ချို့ ပါဠိတော်ဒေသနာလေးတော်တော်များများထဲမှာတော့ကာမဝိတ္တပြဘာဝိတ္တဝိဟိန္ဒဝိတ္တလို့မကောင်းတဲ့အတွေ့အသုံးမျိုးကိုအဲ့လိုဖော်ပြထားတာလည်းရှိတယ်
đi phô mía chắc cả rồi, nay anh đồ mía mía mà tui à đấy, nó, cám ao vịt đấy xơ ra vào rồi, cám ao ai hôm nay bắt được đấy tui, chỉ lô gì miếng lô gì này tui nè ra, cha chén gì nát thằng lô gì này tui nè ra, nãy chú chén gì sao tao chén gì tui thi chén gì đi nè tui nè ra, đào bao lô khổ rồi, cám ao vịt đấy, hiểu là, nó già bao đào vịt đấy, tru vay em bò mà, mà xí đây mà cha mù mà chín năm mù tui chung là đấy, ai hôm nay bắt được bì rồi. Sự đồ mù đó làm sinh mù lùm chăn mù lên này tuỳ này để tuỳ của cha đó cha bà ra vui đẹp đó là này sẽ sinh này tuỳ nó đạo trên đó vui hình ta vui đẹp vui hình ta vui đẹp cha đó tu à đó là biến làm chế đó đi mà trên này dùng nhà sự đây mà cha dùng nhà mà cà phê này ở đây mà trên mà làm sinh này sự đây mà cha sinh này tất đồ đó mù tất mệt đã đi bộ mà sẽ xí lô gì này nhân thế lô gì này mà tuỳ là để tuỳ mà đi lô đâu khai yếu đó mà biểu lệ âm mà cụ chín âm ấy, lâu lệ âm mà cụ chín âm ấy, lâu biểu âm ấy, lâu lâu âm ấy, tụi bà sinh nhật đó, nó cái gì cũng chỉ ngang chân chú sao bộ, say cú ra tui ra, tao bà biểu đâu, vui hay là vui đẹp, ấy thì cái mà vui đẹp, nhà bà đâu vui đẹp, vui là vui đẹp rồi đấy, chúng nhân này tui thì cái đó, sinh nhật đâu khác gì gì đấy tui chẳng, phải xa nhà mình tui thì, làm nhớ soạn bây giờ thì tốt đam rồi, xa cả đồ ta mua hàng này, sinh nhật này tui luôn, ở luôn rồi. Cảm ơn quý đệ bia bara quý đệ huy nhân quý đệ sư đệ tâu nông linh này mới biểu nó jaga doda moha jaga sư đệ ba biểu ra đó số mệt đã biểu ra loba biến đa mà nó huy phi biểu lý bộ mà nó số đi đệ đệ thiên gì đệ đệ sĩ dòng đệ dòng đệ nhà cha đoạ vị số đoạ vị sư lô chi chúc phổ đồ đồ khai đoạ đấy nó mê niệm vào đi số đoạ vị sư lô chi chúc phổ mình lôi đồ ăn lô ai dùng được quý bộ mà sĩ cả ai ăn số đoạ đấy mình cha khán âm mây nhà này đấy nó đào cái chi chi này thì miếng chi này thì chả chi này thì đào cái bát xí cái rau rau này thì thằng này mới tui chi này thì bắp chi này luôn xoay này thì là bà lo khổ đâu già cả hầu hết là nó đổ ra số là chả là bây giờ đâu nào lấy vào đấy xí đây mới chả ra lô mới chả ra xí đồ ra xí số ra nó bà má sẽ cái lông chi này mà bị đổ ra cả mỏ ha số là chả rồi mà đi ha cũng mất đi à nó sẽ bỏ đi ra cái tấm yêu có đi thà ra nào lấy thà ra cái tấm yêu thì lúc nhập sinh này chỉ nên là tin này chỉ nên là thật đúng mới giàu đâu mà biểu đâu moha biểu anh lưu xin nó tết sang đi bác mà đi học mà đi làm qua cái nào sinh nhật thì lúc mà đi lưu chỉ mới mua lô vào thì đâu khác chỉ sinh nhật cháu đẹp chỉ để lúc mà đi lô vào chụp chân thì đâu khác chụp đẹp chỉ để lúc mà đi mấy cái sinh ba thì đâu khác chụp đẹp đồ sao yếu gì để cứ đi đâu lăn nhau chỉ để lúc đau lẽ mà đi mà đi ăn gì lấy chứ cũng mà đi làm cũng moha luôn thì là nào đấy mà miếng xoài bia thì về phun xoài là miếng xoài tươi hả đấy bố, cứ đi mà miếng xoài bia cả, phải xả bộ chua ra nhà mình, phải xả bộ chua ra đây này mà, nó về bông mình đi chua ra mà lấy lột tem giả thà đây này mà, phải xả bộ chua ra nhà mình, tươi gặp lột tươi rồi, già cả đồ ta moha này, sạch xin này tươi, dùng nhà này tươi, phù lao này tươi, đấy tươi thì sẽ là vì sao vậy, lột lúa mình lấy xoài của miếng xoài bia tem bê đó. Nào bây giờ sao bị đau hoa đào rồi sao? Giờ nổ đấy. Thì áo bà nào lâu ăn thâu chả được bốc cùi hết rồi. Thì lâu giờ các đồ ta mua hàng này sạch sẽ này, giống như này túi đi rồi là dám phải dám cầm là được thế. Hầu là. Quý bà thân nào bà nào để cho ra ăn thâu phụ. Nó chỉ là áp chế. Tuy nhiên mua rồi thì tâm mà đi của giá bộ rồi, dân cho ra giá là gì đấy? Hầu là. Ở đây luôn miệng miệt đấy. Xin đăng xí đấy xây của nhà ông chú gia lên nhà mà thì nhà ga đó là mua hàng này sách xin này đuổi đi cả xin là đẹp đẹp đấy ở lúc xin là vì xin lối xin lối lối em đâu này nó nằm bên đấy ai dùng cháu này ní này ở đây đuổi đi ngủ về nhà nhà mình đã là chăm nhìn lên phố mua đồ à mà đi gần này này cho lại đó ai dùng cháu gì nhà mình số lô đó cả thì đuổi đi cả bao nhiêu tiền này đâu bao nhiêu cháu chưa bị đó thì đuổi tiền này đâu ở lối xuôi như, ở đi ở đối phía trên nhà trang địa của mình sinh ra đó bố, nó ở cố đô phía trên nhà trang địa này của mình sinh ra đó bố mình đuổi rồi, cố đô phía trên nhà miếng miếng đệ, mồm miếng đệ, ai dùng của phía ông bì rồi sinh ra sinh nhân nhân âm phiền, sau đó âm phiền này để giống như này đuổi đi bố, phải xả phiền mẹ bố, ai dùng của phía ông chỉ lại đó, hiểu là, ở đó của mình xóa bia, u bơ mà lu bì rồi sau đó, nó là tâm ái xả ra, nó chỉ để đã cố nó biết trên này xử lý gì, tí được tận này, anh nhìn ra bì rồi, chua à đấy hết đấy. Anh xem cho bà xem, anh nói, là loại đây đây rồi đấy, anh nói vào đó, yamani cái đó nghe,
อ่ะหลอดได้แต่กายีดิหลอดได้จ้ะแล้วตุ้ยอ่ะเลยดัดหลอดจองกองกองซวยลุยอ่ะอ๋อน้องควยไปตามเปลี่ยนไปนักชัดจ้าหลอดจองจ้าได้กูตะจี้ทูดาตะจี้ย้ายทาอ่ะส่วนหลอดซวยอ่ะกูไปแล้วหลอดมันเหี้ยพูกูไปแล้วไอ้ตะกูนึกจิมีสุลุจิมบ่รู้ล้อเนาะตุ้ยเหี้ยสีกันนี่บ่ตุ้ยเนี่ยเนี่ยตีดิซูลิย้ายแท้ไล่ลุจิซอซอว่าย้ายทาได้ตะจี้อ่ะช่องไปแล้วจุ๊ดถั่วตัวอ่ะดาวเมษวะพะยาอุ้มมาไปดา นาติงเหงเรตัสสุเมนะหลุดิโลเลตုံးเนี่ยตันจองบ่ฮู้ล่ะติงเหงเรตัสสุဖြင့်จี้เรตัสสุကိုย้ายฉွတ်ပြီးတော့ဆွဲနှုတ်လိုက်တယ်လို့မျိုးနမောမြတ်တဲ့ကောင်းမွန်တဲ့အာယုံကိုပြောင်းပြီးတော့နောက်စဉ်းစားလိုက်ချင်းတွေးတောလိုက်ချင်းအဖြစ်အာယုံပြောင်းလိုက်ချင်းအဖြစ်သောသောဖြစ်နေတဲ့ယုံညံ့တဲ့အတွေးတွေမှာဖြစ်သွားလို့ဖြောက်သွားတယ်အဲ့ဒီနီးကအလွန်တရာမအသုံးတည့်တဲ့နီးပဲနောက်ကျန်တဲ့နီးတွေလ
ตะวาริยะปุมาผิดนี่แหละยากะสุโลษิยินတော့อตุบะภาวนาဆိုတဲ့အထက်ကထားထဲမှာအကျင့်တုံးဖွင့်ဆိုပြတယ်ဆိုကြပါစို့တဲ့ဇာကတောတာမောဟတွေကဘာကြောင့်ဖြစ်တာတော့တခုချင်းစိတ်ရှိလေးရှိရှင်းပြတယ်တခါတရားတော့ဘုရားကြီးကဟုတ်လားဆိုကြပါစို့ဇာကဖြစ်တယ်ဆွမဲ့မှုဖြစ်တယ်ဆိုတာကနှမျိုးရှိတယ်တက်ရှိတတ္တဝါတွေလူသားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွမဲ့တဲ့ဇာကရှိတယ်တဲ့ဟောနှမျိုးကိုယ်ရတော
phiền ở đây giá cả số này giống như này tùy vô phải sắp gì à bạn sắp video biểu là nó tâm mê đi ép bò chỉ xin vui tuổi đi ép bò mà phiền này để giá cả số yên đó anh ấy sao đó bao giờ sẽ nói biểu đó sẽ nói xin gì à mấy đấy nó mà đi nhẹ đấy tao bảo vào nó mà đi nhẹ đấy tao bảo vào của sẽ nói xin gì à phiền tâm mê giá vui tuổi đi ép bò mà số mê này để giá cả của phải sao vậy đó đi nhà mà ở trên đó tất nhiên là bộ mặt trên đời giá cả số yên ăn tuva mà trên đời này ai cũng có kiểu như vậy, hiểu là, tất mấy đời bộ mặt trên đời này giá cả số lượng gì, anh ấy sao số đấy, mà đi miếng mũ số đấy ai cũng có kiểu như vậy, ở đó ăn tuva này bắt đầu biết hồi đấy này là về ở trên đó nhà gì kiểu như vậy, ở đó đi đâu đam phong số đấy, thực ra thì mà lại nhà gì kiểu như vậy, nó ngã số mấy đời này giá cả, thực ra số mấy giờ còn đủ là, thực ra số mấy giờ hậu đó là, qua cổ về gì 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 mà hết đấy. Nó sẽ bên ngôi xuất mẹ đà la. Nó tùy đi ngôi xuất mẹ đà la. Bố em ốc thả đấy dì bà ngôi xuất mẹ đà la. Em mạng gà dù dì ngôi xuất mẹ đà la. Nó loan chung thả đấy, mông mạng thả đấy, tà đi ngôi xuất mẹ đà la. Thầm mà mọi thế đấy gà. Nó đế xin thầm vô đời dũng cản lúc xa nì ra đấy. Nó mưu mưu tố quốc thả đạc kì ra đi ngôi xuất mẹ đà la. Em lúc khu nhân sĩ dì chì mẹ chú hình đó. Xuất mẹ chân giả cao nà đức khu mà mẹ xì vô chú đấy ạp chì mà. Thoa mà là hù lạ, thoa lạ đấy. Đã gặp bình tất đủ tí chả giả mẹ giả vô nó. Cô ấy giả gà đi tất xì đi bộ mà bình tất đủ tí chả giả mẹ giả vô. A tu ba chú đấy ai hùng hộp cháu nhạc. Đâm mẹ đi bộ mà bình tất đủ tí chả giả nó. Nấy xa chú đá vô đông chá nhạc. Á mà đi mẹ ra mô vô. Á khá y đăng cả lạ tất khu mà vô. Chú bộ nì đi giả đi lô. Ê tất lô xin là giả mẹ vô. Hâu là. Ê tất lô nì nè. Giả gà nè xa xì nè đuôi hộp cháu nhạc. Đó là đồ đá xuất ra bản xuất. Đồ đá là lời bè ưu dân đồ tát đồ hòa đi bộ mạp chết đề đồ đá xí đề. Nó đã chú ở tí nhà lôn nế đề bố gù đề chá rồi. Tát mẹ giá vô thu đi bộ mạp đồng chết đề đồ đá lê xí đề. Họ đã mô là. Nó bà mà. Mà hô đẹp dì xí vui thu xí nhau tù khá lâu đáy đề xuân. Ê đi khá lâu chi. Ê đi tái mì đề giá dì vô xí đồ đàm xí vô là. Khá lý bì xí vô tâu nè tâu yên nè. À xem bì vô xí vô thu khuê bì chân thị đề bảo là. Nó khá lý phô nè cháu nè làm nhu. Hâu là. Lãnh mà có nàm yếu sẽ chá là chá là lâu nè chá để chú ở bạp chế đó. Bảo khuếp chế nàm yếu xì thế chú bảo khuếp chế đà xì. Phong trọng mà quý nhân đã phá xì thế đó là xây đồ. Em bị phô xa gửi đi, em bị đi lê xử tụ thì có nó cũng mạm chịu. Nế nè là cô gặp chế đà này ở thu bê lại bị tựa. Đà bạp chế đà đó. Tâm mê đi bỏ mà đó là bạp chế đà. Đà tế xì đi bỏ mà đó là bạp chế đề xử nè. Bà gô tông chú hàm rô, bà lô ai tất đồ vào đi bộ mà nó chăn là gì lo đến nhất đa gì vậy
mồm nhem bông quần áo lấy bìu, nó tát đầu vào đây bông mà chỉ khi miền núi này xịt, chỉ khi miền núi này xịt rồi là ba, nó lười biếu lấy đâu ba, con chú chăn đã của lô la này xịt cũng biếu rồi, hiểu là, con thì chỉ này chăn đã thì chỉ này xịt cũng nhận đạo, thì nhà mà ao giờ được xịt là ba, thì xịt bông mà về thì cả mua đi này rồi là lấy của nào lấy gì chứ, tôi làm gì đấy rồi là về thì tát đầu vào đây của ai cũng biếu biếu chết đã. Nhất đam sĩ đấy xô ra lấy đi tát đầu vào đi của ai cũng chịu bị rồi chết đã. Bám sĩ ông lùng mà lấy xô ra cố bộ mạng nhà gì mù đi đấy. Hầu là nhất đam sĩ ông lùng mà qua nhất đại gia có nhiều lý thì cũng đã lấy bị rồi. Đã có mồm nhất đấy. Nó đã có sen đen sĩ đấy. Đã có lúc tên đẹp chết tên đẹp. Hồ. Đi lưu dung chi mù lý này. Nhất đam sĩ ông lùng lấy mẹ xô đồ lấy bèm nhất đà gá. Chết tỏ bèm nạp bèm. Hồ đầm hồ là. Đại dòng tát đầu vào đi bộ mạng chết đấy. Đô ra hồ đồng nhất đà đề anh ấy phải ra này à. Tất mê rìa bồ mạp chết đề đô ra vô chá rô bà rô đá trúc mê nà tì kà rà nè phê xa hạ bê rê đá tà bà vò mê bè thù yi đá gô sĩ đô rà lạ mà rê rà bò chô rê rà bò chì gô sĩ đô rà lạ mà hô hô lạ tà mà mô yô sĩ nì rà bò chì gô sĩ đô rà lạ à bò tà mà mô bù rê rà bò nùy rà bò gô bè sĩ đô nì rà lạ tông gà nì rà bò lúc xa nì rà bò gô bè sĩ đô rà lạ rô khoa chán vui bàm chí lý mê nó đánh nè khoa chán vui bàm chí lý mê xuyên xuống đó bà chí xí bí xí bó mát tà lý đồng bạp chí tòa nè bạp tòa nè mò xí thế mà đó bà hô xí đùa mà xí đùa thì à xá lũ mà đuôi rò hâu là ta chẳng biết bóng tù hòn đồ nó đổ tà nè xe xin nè đuôi hù rò tắt đồ hà lì nè bắt tà lạ yên nhìn đà hù tông chú hà mê tắt mê rì nè bắt tà lạ yên nó đá đu mê nè tì kà rà hù tông chú hà mê mà mì vô lù rè nó xa gà nè bắt tà lạ yên tà xì rì xu yên nó á tù bà hù tông chú hà mê tắt mê rì xu yên nó nì xa hù tông chú hà mê đó là nên bắt đầu lại, tới khi xuất hiện miền đảo của Đông Châu Mỹ, tới miền xuất hiện đảo Đông Nam Địa Cầu của Đông Châu Mỹ, đó là miền xuất hiện châu Phi Á đấy, bảo mà cái cái của Đông Tây đấy, miền nhà gì luôn, số này mà đấy, hiểu là, miền nhà tên gì ra là vậy, nó British bị miền nhà của tên gì ra, thì miền nhà của bảo mà chăn đào được, luôn đi mà, nó Đông Tây đấy, luôn đi mà trong mùa gì mà để miền nhà luôn số này mua là số này đấy. Thì khám mô hà nè sơ xin nè đuôi đi chá rộp lù lù mù lê rè ế đà vô lè vẹt thạc rà mà phong bia thà rà xì rè. Thì nè mà mô hà rù là mà mong gần gần mất tì rà sông bia chè mà chà nè mù tù lò tù lò tùy đô bì rò nó vui xì kì xà rì bà rì lè thạc rà lì bì xì là rà xì rè. Hâu là mà vui vui nè mù mà sông bia nè mà mất tì rà rà gò gà xì rà rà yì tù mù bì xì đà mù thạc rà lì chông yà hù lì mì mô hà thiên xà là rà nó ế đi lù mù mô hà nè sơ xin nè đuôi đi bì xì là rì xì rè nó nó xia con tham con này bao tiền sẽ xem bi được xia con tham con họ mi bi được để về đi mua hàng của phía sau này họ chú ra làm ấy đấy, hiểu là bi được sao bi bây giờ đi, em xua bây giờ họ thay đi đi từ nào đi của lý là lấy ra chứ em xin để về đi mua hàng cho cô nếu đó ông ba đó ông cháu đó chú ra làm ấy, đi để các cô tí gì nào đi tí gì đi nhà gì, nó ba là bi được tí đó bi được mua hàng cháu đó ra đấy, thế này này nó, hiểu là bi được đi lô lì là lô mà mình giao xuôi nhé, cố thể tì để nã lại để bao cổ đi, mì miếng nhà mình, sông dài nhà mình để đáp lô xí ra lô, hậu là, ở bên miếng mì miếng nhà là về mua hoa, nên xin để đuôi đi, để ba chị nhà cháu, hậu là, bây giờ ba lô ông nói, yên phan yên khả, để ăn đi từ nào lên nãy chưa mình, nó sau đó luôn á, nó sáng đến nhà mình xuống ra chợ đồ tua, xin đi đi chợ, nó xin đánh của tua đi lô tua là, để ăn nãy ra chợ đồ tua lô là, rồi hộp chợ để đồ hộp chợ để đánh, nã thầu nã. Có lẽ mù lì đó xì đấy nó, thà mình mẹ đi về cả đó, anh chỉ quan sát được đó, mà số này mà u, bây giờ thì thằng này thì có lì là già là bà về, hậu là, ì, nấu xong cái gì đó, nấu xong ní lì cả, cháu hậu thì mà hậu thì có, xong phía chè chả để ní này lấy về, qua cổ xem nó xem nhìn bị rồi, xong phía chè chả ông lâu yên này lấy về, nó mua hạt đất để có, nếu mà đó ông chú ra nhà mẹ, họ, đa cái gì đó, ai ông cháu này ní số đó cái này bị rồi, chỉ để biết nhé, sẽ bị rồi, nào lấy thay nhà mẹ, cháu nhà lì thì có, chỗ bây giờ, hậu vậy là. Ở đâu chứ nó mua hàng này bắt đầu là lối gì? Nó sẽ ra vào một miếng mè, sáu tiền sáu trăm một gốc chua mè, miếng miếng mè, tiền ăn thì thằng nào cũng nay mè. Cháu học đi, học đi cố, sống chết chết cha bị rồi đấy. Mua hàng đó cố, phải cha này ở chỗ này mè. Đâu chứ nó, mà con này đuôi thì giống như này đuôi thì cố phải cha bố chỗ ra đây này mà ní lăng ngay giờ nhớ so với tiền giờ biết là thế cả, cụ đã nắm bắt được ní lăng, hiểu là, con nhớ để ai yêu, cháu yêu chỉ am xin. Giống như này đuôi đề vụ phê xa bình mê ưu bà mà chí đẹp tất sự, nghe đẹp tất sự nè nó sẽ chụp bì rõ xoay nụ bì lại tà lùm nhu ưu bà mà đã khóa đã khá đẹp mà yà mê hâu là nào dân nụ đủ đi à mèo mẹ xoá phía tìm bì rê giống như này đuôi đề vụ phê xa rê nì gà bà lê xô đọ ế đi bì bò nì rê giống như này đuôi đô yê bì ảnh nà xa gù xin á xin nhé mê hê rê ưu lê bè đồ đô thi yông mê lù dân thêm mà rê
ดิบชิบ่นี่แหละยุ่งเนี่ยในอตุยดิฮะเนาะบ่าวเจ้าอยู่ไปแล้วผิดล่ะเราเสร็จไปแล้วบลูอโจจีจูดิก็ผิดสิมาเนาะตู้เนี่ยเนาะลายาก็บ่าเลยเนาะบ่าดิเสร็จไปแล้วผิดมาเลยดิกิสาจีอ่ะก้าวหน้าดิแล้วบ่มาเสร็จผิดมาบ่พูเนาะหอดบ่ล่ะสิ้นยาดาดิไปเสร็จผิดมาเนาะไอ้ดิลุงเยอุเย็นโนดิยุ่งเนี่ยในอตุยดิอ่ะอัจฉิโกสิ้นตาสิ้นเย็นเย็นอาผิดเลยเว้ยกูเยยุ่งเนี่ยในอตุยดิฮะเจ็ดตันตัวไหนเนาะ
La jin ba jin ne ajwe le lu le myo lu me myo le yin mo chu bi ga da phi le pyin sin bi ga da ta song ti yak ga tu ko anai the pyu bi do no mwe kaung bo apai sa ko phit si khwe kaung bo apai sa ko phit si tu mo lu kaung bo apai sa ko phit si no law de ba de cha bi lo nan so ni de hou la di apou apai sa ji ko tu ye le bin ko atin a jet ta ga de chauk naung bi do swae pe tha me so lo shi yin a di lu le myo lu me myo ha di apou kaung phin tu ba lo do yon sha de sat sou de shet de no Eri Uma Dime, eh? She bonded a union at a duty yet a bit and Nasa, Pepin and the Senna singing in Yabjan. T. A bit de Yaboma, the union and a duty Yaboma, a young shadder say, not such so dead say. Hola, Daddy, whom I mean, no, they say dinner, Daddy of Pietuano, Piaudoane, Pesavida, Pietuane. Taja the union at a duty yet a bit de Uleb, Naji, Tiam, Niao, Josiape. No Yaga nation at Dri, Dora nation at Dri, Moha nation at Dri. Tiga dua ni kan, yang lain biasa lu sih, wajiga subiro. No, jomnya ni pioriu subiro, sesile me. Tapi biro ujian rumah di naimu lu sih, kaya kan subiro. Jomnya ni lalu dia subiro, sesile me. Eh di lu kaya kan mian, wajiga mian. No, jomnya jomnya jangan tanam sih dek ni tadi jauh tua biasa lu sih, no. No, orang cici ni jomnya ni sujo gu pibu aduan mianji, akuan tahu tua bi. Ada mula. Ujian aku beli buma doka yang ni jadi tak doa dia ha. Tapi sensi di jomnya ni dua ribu be account he for biro. Jomnya ni kan dia ribu piu biro. Jomnya ni jual dia ribu jasi ni jadi. Daga long aji le tu ya sujo piu lah. Tapi sensi aji mesuhi di jomnya ni dua ribu. Si se kait dama le be pulau mu pemam mu sih mu si dia sura ku. Kuma tadi kau me niang kau me mama gangan ti nai mesuhi sih. Elaku le tu ya nai nai bo. Upsi ni dia cima aku be, mata dah ada tu, pemain ada tu, sini ada tu, kalau sini dah be, hula, biye, jomnya ni kan dia hari gua cumi me suruh sih entah, jomnya ni cumi dia gua sebiro melayan mula, jatuh mah be, tak yang tu ye, biye dia gua le, melayan jis sena ada tu, sini ada tu, melu hula, tu entah, begini tu kau tu lah meni ka, nampak sofia gua mera di kursi de, ya sofia ada, tak ada wari ya, tak ada mah belul. Belu ti yang hari pilih lalu sih, ini terdewari ya, pemaham malay, sihnya malay, cuma pilih malay, lumir. Di dalamnya suap ya kan, dekaji. Terdewari ya tanda malu, lama doa moha sura, di dia suri pilih lalu sih, ini terdewari sihnya lima, ini terdewari pemaham lima, ini terdewari macam mana niya lima, lalu di dalamnya suap ya kan. Ini terdewari sih. Ini tu dah lihat sunda mah, nasi muda dia kau ni umar ini pilih ramya suap ya hodah dia kata lihat sih deh, tapi itu tu cawu itu lep si kaum si naik deh. Lobo dodo sa moho sa puri dan bapa si dedah, hein dan di ada tambu dan desa tarang wat tampilan. Ada waria dan dama lobo dodo moho sure, no losana di macina muri tuwi mai mai muri dari si labi solusi, desa tarang wat tampilan. Akuan ini nasi le abangnya adiha, eri abang gua berpian biru tak terlumiu, eri lawa doa moha, eri tak doa gua adi tak lima luha luha. Akuan ini nasi le abang sura babi orang, wah benu cubenu biola, no, wah benya wah diha wah bengu tad, cubenya cudiha cubengu tad, ngabjo benya ngabjo diha ngabjo bengu tad, hula, bi benya bi diha bi bengu tad, dah kata dah lo di ujenu. Abang loga ya, sanjeng muliri. Hola, abang loga ya, sanjeng muliri. Tahu mnya suap ya umat bela. Akuan ini nasi le abang ya adiha. Adi abang gua pian biru, tak terlumiu. Lawa doa moha, bila bisu. Adi lawa doa moha di tak doa gua. Cuma bisin pesisian, pesisilime. Tahu tak deh, lumnya suap ya elu tungong biru kor. Hola, adali gua baju biru ujenu. Cudi wadi tumbuh lawa doa moha subiru. Nodak cinaunga. Hoger dia dia tu mahu yang biasa awal ini bantu dah ada dong sih dia, hula. Dapat jauh je naga baru. Tiada mungkin orang muda biasa biasa yang kurang biasa. Di mana kau ni jauhnya ni sedih, di dua dia.
တော့ဝါဒီကိုဘလောက်အထိစင်ရဒုက္ခဖြစ်သွားစေနိုင်နေဆိုတာကိုသိနိုင်နေမြင်နိုင်နေသိလို့မြင်လို့လည်းပဲသိတယ်မြင်သိအားလို့ဆိုတာဟုတ်ကဲ့ပြောခဲ့တယ်ပေါ့သူတို့ခက်နေတာကဒါကမှမဟုတ်ဦးဇင်းတို့တွေကတခါတလေတချို့စကလုံးတွေကကြားယုံမဲ့ကြားလိုက်တာတကယ်မသိဘူးဟုတ်လားဒါဦးဇင်းတို့လည်းဒီတိုင်းပဲအဲ့ဒါကိုကိုယ်တိုင်ခံစားရတယ်တချို့ဟာကြားယုံမဲ့ကြားလိုက်တာကြားတော့ကြားလိုက်တယ်ဒါပေမ
ကိုယ်တွေ့အနေနဲ့လည်းနားလည်ထားဖို့လိုတယ်ဒါကတော့နောက်အရန်တတိကောင်းတဲ့လူတွေမှာပဲလွယ်ကူမယ်လို့ထင်တယ်နော်လောဘဒေါသမောဟဖြစ်တဲ့အကြောင်းတရားတွေကိုမကျန်စီပဲနဲ့မစဉ်းစားပဲနဲ့နှလုံးမသွင်းပဲနဲ့မအောင်မိပဲနဲ့မိပြောက်ထားလိုက်ပါတဲ့ဟုတ်လားတို့ကိုမစဉ်းစားနဲ့လုံးလုံးမမေ့ထားအောင်ကြိုးစားလိုက်။ဥမာဘယ်လိုပေးတဲ့တဲ့တော့မမြင်ခြင်းမှုဆိုရင်เนี่ยမျက်နှာလွှဲထားလိုက်ပေါ့တဲ့ဟုတ်လားမျက်နှာလွှဲလို့မှမရဘူးဆိုရင်ကိုယ်မျက်လုံးကိုမှိတ်ထားလိုက်တဲ့အဥဒါဥမာလေးကိုရန်သဘောကြတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုရိုးစာတွေရိုးအများကြီးနားလဲပြီးတော့စဉ်းစားဆင်ခြင်မဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလောဘဒေါသမောဟရဲ့ပုံမှာနောက်လှခြင်းပခြင်းနဲ့လူလင်မျိုးလုံးမျိုးလေးနောက်အပုပ်ဆက်အမျိုးမျိုး
đi phía chính ở trong địa của ba mươi lăm rồi mà ông mẹ của mình sinh ra nhà của mình sinh nhà của đấy mẹ thà lại mà ông mẹ này nó lâu mà tuổi này ở đâu xuống rồi gì ở đi lâu mà đồ ta mua ha sao xin này tuổi thì mà phía toàn này phía toàn này này ta lấy về đúng chưa mà nỉ lan được không nó bây giờ ông mà đi gọi là mẹ gì thì mua hết là mà miếng gì miếng nào lôi thà lại mà nhà thì vui rồi nhé nhất mẹ thà lại ở đi ông mà làm cho là nó nhớ so với nhau hết là đã gặp nhau rồi tôi muốn nhau tôi chưa mẹ nỉ lan đó cô mà mình luôn đi lên này cái gì bị rồi luôn đi ông ngồi nhà biết toàn mà lấy số là rồi tiêu này tiêu mình tuân này mua tiêu thế mà đâu mà chỉ nên nhiều nhiều và mua đi bị rồi đấy mình tuân này mua bộ đi được không mà đi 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 cả tông đề luôn nấu được không mà nấu đi đi cả lại tông đề hiện tiết toàn này nào về đi ta trong ní nhiều rồi một đó mất thao bộ mà luôn là bị mà cô bên đi của bộ bị rồi tập hóa cha lấy số là cô tập hóa cha lên đi của duy trì bị rồi tông gì không là ta cả tông cũng nhau đi làm nào lý cũng nhau đi làm cho đồng nhất so với ba biểu rồi lý cũng nhau đi lan lý cả nên nên lý cho thầy xin nó đi chẳng có đâu ta mua hàng này sẽ xin này tùy thì tùy là vì sao vậy đi tùy em mua là trong địa của lái bì rồi sông lan chỉ bà đấy đi tùy cả phá trong tùy là đâu đi mua là tùy em đi tùy em mua là trong địa là bà này bà có chỉ cần bì rồi đi hà đi xin đi là đấy anh là có sát bì rồi trong có sát bì rồi xa chỉ bà đấy ở đó xử lý chuyện số đồ áp chế này để ra cái đồ này sẽ chuyện này tùy xét tòa lý mới đấy. Nói chung là mà chú tiêu của đồ áp chế này, mà bắt đầu đồ áp chế đã lâu, à đi luôn ngay của lâu đi vào đi lâu đâu, thằng này ở đâu mà cũng lâu đâu đâu ở đi lâu à, sẽ bị rồi tùy gì nó, đã cái tu bê cả xu đông anh bị rồi tùy gì à, cô bê cả xu đông anh này chỉ, mà cũng lâu ngay đồ áp chế đã lâu, nó ngắm chỉ đã mà thằng này lâu bỏ, mà tùy chỗ này thì chỉ này xí đồ thì chỉ này của xí mà đồ ông mà lâu đã lâu bỏ. Ngài yên lâu đuôi nhìn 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 lâu bó. Tìm lâu ngắm giết áp xiang lâu mê xuân lâu lâu yà lạp. Ba lâu ngắm đón áp xiết đâu. Ngài yên lâu đuôi mà yên chin đi u đô chong chong mặt đón áp xiang ra. Ho. Ba vô tòa đuôi đâu. A yon đi đâm nơi gara vô tòa đuôi nè. Ta mi ra yêu ba lúc chị đâu. Ma tìm mi yam mi u ngắm mi yon nè. Ta mong ngắm tù đâu nè nè bong mi u ngắm lưu đi chin nè ngắm mi yam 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 tôi nên lên nên nên được coi gì hầu là đi tùy vào bao nhiêu tùy đồng lộ cháu xả thì tùy vì chuyện ấy đi học vào bao nhiêu sắp xếp đào đồng lộ thấp bị rồi cháu ngủ xả mẹ ấy đi luôn ní nè đi giống như nè tùy thì của xếp đàn thua áo chú ra nhà mẹ mà coi không là ấy là ông nhớ so với ông bà lộ bị rồi chú đâu nó lùi đi đâu cả miên miên toa đi thế đấy em miên miên toa đi đâu tôi xem ra đấy à không luôn miên miên toa mà đúng anh đi toa để cha ta về họ miên miên toa là bố à nó ngắn nín nín thôi để già tao về ngã của chú mà đúng này dạy khai mình rồi nhưng mà thôi lúc chỗ này làm hậu ở đồng ngắn nín nín về thôi về hàng ngã vẫn luôn nín nín thôi mà rồi nó ngã chết nín về rồi để già tao về chết nín là cụ ta đã bỏ nín nín thôi là sai chết nín làm ta đã bỏ ta đã hàng ngã vẫn luôn chết nín mà rồi ngã thai nín để già tao về ở thai nãy ngã chết đã để bùm ta đã bỏ ta đã đấy hàng ngã vẫn luôn thai nín mà rồi ngã tất tông ta đã đi ta đã đi đông đông đi lên nín lại đấy già tao về rồi ta đã đi ấy bờ leo xe nín đấy đó đó ta đã bỏ đâu mà bây giờ nó mới xóa bia, nó giống như này đuôi đi đuôi đi xóa thì cái đang áp phong xóa, miếng miếng toán đi để tập bộ về, hiểu là, đi đuôi trong đi ra thì có xa bì xuống, đan ní ní đi toán để tập bộ phía toán, nên tất cả toán, ba trong đi đuôi đi phía nào đấy rồi trong đi ra có xa bì rồi đi trong đi ra có bên này mới xuống được xin, tụi xét đen toán bì, bì em bên này mới xuống tụi thay toán bì, bì em tụi liang xét toán, đó là thằng đó đấy mà cha đấy, nãy xin thằng đấy, u mà u mày xét xét bì rồi cho thằng đấy liu cho là, nó mới xóa bia rồi. Ở lâu gì anh thấy xe bị rồi mà béo vào, hiểu là, nhớ so với nhau rồi, thì tùy về mua là trong địa của nhà ông, xa nhà mẹ, sinh ra chị nhà mẹ, hiểu là, ở đâu xử lý gì, ở đi tùy trên đàn toàn này này, u mà, bà chồng ngắm nhem nhem toàn mà lấy, ngắm nín nín toàn mẹ, bà chồng nín nín toàn mà lấy, ngắm nhem mẹ, bà chồng nhem nín mà lấy, ngắm thay như này mẹ, bà chồng thay nín mà lấy, ngắm ấy sẽ lại mẹ, xử lý ra là nín nhiều rồi nè. Thì giống như này đuôi thì trong địa của giá ông xa bây giờ thì đuôi thì của xét ra ông à thâu đạo ở đây của dân đồ ở đây phương tạc ra đây mà nó giá đồ lý tức của đồng tùa ưu mà này này bà bì rồi xin bà là chị đấy ở đây giá đồ lý gà bê tử đồ cháu bà này đồ đu bà giá xuất ra nó ưu dân đồ ngay cái đồ mà mù là đám mà bê đám mà lê rồi mà tìu ở đây giá đồ lý hộp ưu miên lý này này tên là chị nó miếp dù bì xuất bì rồi dùng là con hoa bì là cháu đấy một là nó dùng là con hoa nó ưu xin bè ông mà ấy đã nó ông sẽ bên ông mà ấy đó, ấy thì ông sẽ bên nào mà, thằng bên ngài lại xí,
nó thu viện sĩ vì cho nên nó thuê cháu đi vào đây là chuyên đi ra sĩ hàng bộ, hiểu là, ra từ ngoài đi thuê cháu nào đi cả bị rồi ấy biểu này là, ấy đi lúc con ông đi chơi chơi ấy đi đâu mà về, nó ôi xí bề mồ hả, ôi xí đi cả, ấy đi thuê cháu bảo hộ chuyên gia đấy, hôm nay đang nghe này biết đâu mà bộ, nó đu đu ba rồi lại ăn đàn cha, nó đu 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 rồi ăn đàn cha lại để rồi lại tập bộ vào. Ai đi đàn cha lại đàn này lần đầu bị rồi khai thác gì rồi là vậy, tụi anh đâu mà xin đàn này làm đâu xin đàn này đâu, mà mi miếng chịu yên, bề miếng chi à bà mà đâu tụi anh xin đàn này, hiểu là, ai đâu xin đàn này đâu ngủ, ai đi đàn gì à cha lại đàn, tại sao em mua bò nó, ai đi lô đàn cha là cái tụi xin đàn này đâu nhiều, nó tụi nó đâu mà xin đàn cái đấy chi này chi đấy nó, ai đi chi mà ai biểu này đâu mà về, ai đi đàn cha lại đâu, tất cả đấy mi biểu bà bị sụp rồi tháp gì, ai đi lô gì đấy, cái chỗ tụi mình này đuôi rồi, bà lô gì là lô mi đấy đấy tụi mình này. Hà mi biểu bị mình không tự la, chỉ ra sự khó khăn này là, nó vừa qua là nên chỉ, hà đủ chỉ ra đâu chỉ biểu tốt vậy là về bao lúc chỉ là mi biểu bị sự khó nên chỉ là ô số ít phía đó, ô số ít phía đó là lúc đó mình nói còn là bao lúc chỉ là mi biểu là ô số lại biểu là sự cho nên lúc là giống này bọn nó cho nên tất cả đấy, lúc ấy là đi theo bọn nó xí là mà mẹ đi học gặp khoa lại bị sự này nó vào lúc này học nôn nôn cả đời sau bị rồi giống nhau là, nó có là hà là sao, ai là bọn nó. Tuy nhiên lúc này mạnh mẽ để lưu đi về nhà để đuổi chồng, suốt ngày sinh nhật bu anh để lưu đi về nhà để đuổi chồng, lâu cái gì cả, lâu gì trên này xuôi nó, chăng sinh nhật thì cái cô bé lâu ăn lâu mới xuôi nó, lâu đó là âm mà mẹ, nó chiều sinh nhật nhà sinh nhật lưu đi, nó chiều mà cao chết để lưu đi, ấy cái chiếc quần áo này bị rồi, lâu già đã đi, xí đấy, à để sinh nhật lưu đi cả bác sĩ cũng lâu cũng nhớ, hiểu là, cô lấy bác sĩ à nó, ấy lúc này bác sĩ nó nấu cháo đi, bác sĩ đấy sinh nhật bác sĩ đấy, à cũng luôn bác sĩ đấy. Bây giờ mà anh em phải làm mà bắp chân đi ra rồi, chân em mềm chân đi, áo lụa bị ra là rồi, quần đông anh em chân này, anh em mà hay không lấy mà công việc đó, anh em mình bắp lụa bị ra là rồi, mi biểu lụa đấy, biểu biểu rồi, cha đi cũng mi rồi, chân đi ra biểu đấy, lại bây giờ xong đó nè, nó còn là đông mà trong xe là u mà bị là hậu là, chân đi cũng mi rồi, biểu biểu rồi, nó chơi đi ra biểu đấy, chơi đi cũng mi rồi, biểu biểu quất đi ra biểu đấy, nên là cái lại đó là nấu xong phải giao toàn. Dùng đi giao thôi, mấy mà dùng áp giao thôi, chứ nó cố thành cha cái nào, cố thành cố cha cái nào, mấy bề bên nó cha cái nào đâu, à đâu ước gì bây giờ mà ấy nè, à tôi ngã lại bia đang sửa, mà bia ấy vừa rồi đi chơi đấy nè, vậy tôi mà bia ấy mà lao vào sửa tôi, xong một bì đó, khó đó, có chứ mà tôi ấy nè đấy nè, giao đồ mà, nó thuê cháu của mà ước gì đi, tôi à, ấy đi rất đôi đi, ấy mà bia đó, nó cháu xả, nó đi đuổi đi vào trong chiếc đà lề luôn đi đuổi đuổi à gì trong đây có sinh cái lại bị đó xả đó là hậu là ở đây rất đồ lề này ông quên quên nhắp chiếc luôn ở đây phun thằng mà ở đà lề của chỗ đà là hậu vậy là ta trong thằng mà đôi chân đôi giày giống như này đuổi đi chiếc làm chuyện đi đuổi đi vào trong chiếc đồ ta trong chiếc đấy hậu bị ở chuyện ở đà vào trong chiếc đồ sẽ bị đồ vào lòng đó xả vào ở đây luôn đuổi lại đà này của về số đồ vào giống như này đuổi vào chiếc đồ luôn nó khác chiếc đồ này nó đuổi gì sẽ đuổi gì mẹ à có được không là ta cho ấy đi lên về bây giờ bọn tôi còn đâu xin đồ tông chỉ bộ mà đồ là đồ đấy mà ba cháu nhem nhem toa mà đồ nên đi toa mà bộ ba cháu xem đi mà đồ mà thay lại mà bộ ba cháu thay mà đồ mà tất cả trong xin đấy ít gì à bộ này ngã ấy đi lại mà bộ tiêu mà đi lên mà coi là coi này đó lưu gì tại vì hậu là nào ngã cũng nhau mi mi đôi giống như này tùy gì bộ lưu khoa mà lấy ấy lưu số đó là đi lên lấy này chú ra cái này ăn thuốc cái này tôi đó giờ đây khai giờ bây giờ khán này rồi đi tùy gì cả biếm xin làm như này xuyên đầu thẹt tông chỉ là ni lần được khử, ai đã gọi cho làm như sao phải bị lùi hộp bia luôn sao đó, anh chỉ bị rồi đau khóc bị rồi xây gỗ xây nền bên má ông phi này bị rồi chưa ra lại bà đấy, nó anh chỉ đào như sao phải bị lùi hộp luôn sao đó, nó bỏ toa bỏ áo toa xin bên thau gì, nó đau khóc đào rồi, nó xào lấy bị rồi áo con của thau bị rồi, ai đã bắt đầu đào đau khóc đào chỗ nào nó, hiểu là ai đó làm như vậy nó xây gỗ xây nền phi này đấy. Sai gu sai pin bên mang gì đấy, bà bố lo mới ra nhà mà rồi, cô lâu nay ra cái mặt thằng ai cũng được cô gu, suốt đêm miên miên, sai gu bên mang ông lâu bảy đó, bảy lâu nay này lâu bảy lâu, mà mình ship gì ông lâu mày, mày ra nhà ông lâu mày, hiểu là, cao nay bên mà tiền bảy lại đó, à bên mà tiền này, cao nay bên mà tiền lại đó, hiểu là, ấy đi nia này bên khai đi nhà gì, à tông đây này nó, hiểu vậy là, ở đâu mình nhớ so với mà bảy lâu bì rồi sao đó, à lâu cao nay giàu cha đi giàu cả. No, chứ mà gì phổ biến bây giờ ai anh chơi như này đi, lùm mà đi học, nó ăn luôn nề này đi, lùi đi học co, nó khó anh này, lề bên anh này, cái bây giờ lề bên nó phải co, chơi bây giờ được khá đấy, tu co, điểm phi này nhịp biết thay lại được luôn nhiều, hiểu không? Khó làm gì anh lâu mày,
Còn nào thì mình xí xí à vô rồi đấy. Mồm nhét đấy xí, á con đấy xí này. Sau đó là giống như này đuôi đấy xí này đấy. Nó á người đấy xí, bà lúc giảm lâu, phí này bị lại đấy. Tớ bảo hỏi là vậy. Mình nhá giá ông chú ra mẹ xí này, chú ra bà đấy. Nó đi lô giống như này đuôi đấy của phê hồi chú ra lâu. Cô khả năng mà bà mát thi gây tỏa giá cháu, mình xí hỏa. Mình xí xí ông lâu mẹ xí bây giờ. Anh lâu lại mẹ xí, anh đi khăn yêu chết chăng của bê, bà phía tỏa này nó. Giống như này đuôi đấy, giá tỏa này nó. Hồi vậy là, ở đâu trên đó bê thà bằng rồi, ní là mình cũng bê thà rồi nhá. Ngã cũng bê thà đấy. Ở đây ní là ngã cũng vô. Nó cố nên tên đồ đấy. Nó ní là ngủ dưới chế bê đồ. Chú giá chí à. Ní là ngã cũng là lông tên đồ này ra lấy. Phía này này nó. Hồi vậy là. Ta cho mẹ xóa phía trên cổ lông mẹ chí à. Nó lông dân của tí đồ mù đẹp. Ta phải nhu đà nhàng của giống chí bê đồ. Giống như này đuôi gì của tí ní là ngã dân này. Phía pháu lô giá này này. Sự là của ná lên bê đồ. Nó được gà mắt ở trên đó dịp qua mà. U lòng mùi chuột mùi xin đâu khám giá xoa hộ. Chip bọn đi gì thế, nào lẽ về chip bọn đi gì ôm mày. Nó đi mà có nơi ở trong đi ari, đi mà có nơi ở đuôi đi của phía xa vô đuôi, đi ni lăng ai ako, a dom bưu a mèo. A dom bưu gì nè, xuôi chi, tê chi mà a dom bưu nè vô đuôi, đi ni lăng vô palo tavo lô lô lô. Mà ta tavo lô lê nó. O đa mola, mà ta tavo lô lê. Nó mà ta mà tavo xuôi nha kudo nà lê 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 đã bị mất đa mà tháo bùn xuống, nấu được chén đông cha mà xuống, bây giờ sao bị đó cọc cành lấy mà đâu, tí mà họ, hôi vậy là, ta cho nó tiền nhiều đấy rồi đó, bắt lỗ phù lên liều rồi, mất đa phù lên liều đấy, xoay đó, đã có chắc chắc cả, mất đa phù liều đấy, bắt lỗ lỗ âm lên, bắt lỗ lỗ âm lên, đi đi lên của bắt lỗ tháo đâu, mất đa phù liều đấy, nó ở đây mất đa phù nhà mà, có gì xí thế mà, để chỉ mà tàu nhìn này xuống, tàu lỗ nhà mà, hôi vậy là, ta cho ông xin đâu. Nó mà đa mũ á con ổng lê bê. Nó đi chí chí thả bì rõ. Nó thông đa phù lê lô lê. Hâu là đi bê gô nó thông đa gô á sá. Xin xin lên lên xí ổng lê bê. Xui xài xài. Nó thông phù lê lô lê bộ nó. Nó thông đông á nó lê kê mạ. Hâu là đá gà xí thê mạ. Bố bì rõ xoay lê tà phù lê xí thả. Ồ nó thông đông gô á sá. U lê lê phí nê xí lô xin. Bì yên nó bà mát đông xa xa lô yá mạ mạ hô. Hâu xuống nhiên để đuôi gì của bê lô phía xa mà lấy rồi để ni lăng ngay ra nó nhớ sợ phía trên có lúc nhớ chi bê rồi mua cái đấy nó đuôi gì đây xuống nhiên để lùi xuống đằng một phút rồi đào lập cho cái đấy nó nên khi mà quỳ đây nó thâm nhập muốn để xây xin để đuôi áp giả vào đó quỳ đây biết đâu nên xây xin để đuôi áo hiện đã quỳ đây mình nhận ra một tên ác luôn à chỉ là muốn để xây xin để đuôi thì đuôi thì chờ đợi bao lâu mà đâu chỉ thôi là họ muốn biểu hiện mà hầu là cứ phía xa của chúng ta mẹ đuôi thì cả Jaga Dota Moha Ne Sashin Ne Dui. Hoi yala. Number dear, don't you amen nilanga, ayong jong ne ni. Hola. Ayong jong ne ni. Nimye de ayong satome. Po. No, Jaga chide suy, tatawari ne pata de chide yaga gupane peme. Aduba ne peme. Hola. The merry ne pata bit of chide yaga gu, nisa ne peme. No, Dota chibi suy, tatawari ne chide, Dota gupane peme do, midda ne peme. Tabiro de yaga se dora, hola. No, the mẹ này bắt đầu bị lập chết đồ đạo chả đó, đã đủ mình đi cả là nè, phê phê. Nó mồ hôi này bắt đầu bị lập phía sau này đi lang vừa rồi, nó xia con tham gia mì biểu rồi nia mẹ, sa đen mu gấp chiu à mẹ, priya đi sa bì vô, nó mì miếng sông sa mu lô à mẹ, nó đi ăn đi thằng nào cả alo số à, na yu à mẹ, cháu hậu đi mồ hậu đi vô, cô đang sống phía này ăn chua ra bị rồi sống phía à mẹ, hậu là, ta xử lý xin mồ hôi đã đi vô phía sau này nè vô, ta nằm bên đền đi, nằm nằm bên đi cả vào đâu, ở phía cổ xin ta xin nhìn đền đi. Nó đi ra đó là mô hà sát xin này đuôi đi hả? Nó giống như này cài gà gì gà mà nó gà này của phía xì bì rồi giống như này chú bì rồi sẽ là bì rồi phía bò gì lấy mê lụ nê dâu nọ ế thật lọc ế bì của nà lê thao vùng lâu là ế lụ ế bì của tắc tắc xin là xin nhìn mê xuyên hình lê bê thì giống như này đuôi hả cháu đoàn này nè ú bà má mùi gòn bố khuê gòn bố của lê bê xuê khăn bì à thật lù miêu thị khăn giá chết nhìn thẳng đoàn này nè bộ hâu là giống như này đuôi đi của sáu chín gì bao bì rồi nó cháu ổn lúc này đoàn này nê thả thị cháu tòa này nè bộ nông nam bắc đông bắc đâu mà ông mi nè mà sinh ra nè mà sinh ra nè nó luôn một đôi nè đi cái sàn nè bắt được mi biểu thà lại u bơ mà mà miền gì nè mà chi nè bỏ miền nào đuổi thà bộ hậu là luôn mà mi giàu suy nè nhất mi thà lại bỏ hậu là nông nam bắc lấy à bám biểu đâu nó chẳng gì sinh ra chi nè cháu mua là cháu đi học lại bị đó xa mẹ đi đuổi đi ba trăm chín đà đâu lúc cháu đi học lại bị đó xa mẹ mà bà luôn nhầm nhầm đoán mà rồi nên nên đoán mà bỏ bà luôn nên nên đoán mà rồi ngài giả mà bỏ bà luôn giả nên mà rồi ngài thay mà bỏ bà luôn thay mà rồi ngài ấy giả nên mà bỏ rồi ờ ờ làm nhớ sao phải bị giả u mà bỏ hậu là
เนาะอุจินโนงากุญญองดีอ่ะบ่าโดอันฉิอยู่ตอกข้าวอยู่น้ําชิบ่อนี่แหละดีมะก้องเนี่ยสิกูเนาะก้องอ๋อผิดอ๋อลุ้มเลยสุดะสิเนี่ยบ่าโลดพี่เน็บพี่แล้วเป็นมันสิพี่แล้วก้องอ๋อผิดอ๋อก้องน่ะผิดอ๋อชูซายะเมหุล่ะอุบมาอ้าก้องม้องตันยอกจ้าติอ้าเอ็นฉิเนี่ยดิเนี่ยยอกจ้ากูอกงลงเนาะก้ายฉุบพี่แล้วพี่เน็บหิบไล่ตะโลမျိုးบ่เนาะโกยะสิกูโกยะสิเนี่ยไปบ่าโลดเดี๋ยวเปลี่ยนพี่แล้วพี่เนี่ยเ
ပြီးတော့မသားမယ်ဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတော့မသားနိုင်တယ်ပေါ့မမိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အေးဒါကြောင့်ဒီကနေ့ညဝိဒကသန္တာနာသုတ္တံကိုနာယူကြည့်ညိုခဲ့ကြတယ်မိမိတို့ကြိုးစားအထုတ်နေကြတယ်တော့တရားဘာဝနာလုပ်ငန်းစဉ်တော့ဒီရာကဒေါသမောဟနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့အကြုံတွေ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင်နံပါတ်1မြင့်မြတ်တဲ့အာယုံကိုပြောင်းပြီးတော့ယူတဲ့နေရာတော့များစွာအသုံးတည်နိုင်တယ်ပေါ့ဟုတ်လားဒါကြ
on, go chosen the Amyavula, Shouten, no? Hola, Tavuleven Nale will do it, no? Tajam Abamada should have 3 day like in Ta, Bido, pay the bond to the Gondo. Not so I see them yet, the Abamana local, Josa Ato, Bido, not so many, Punya Menevamo. Yamak Junan Yad, the Roundi, Pitavazi, Luzino, Sana Bido, Tiganina, pay the bond to the Gondo, Pilo, Josa, Tajaya, do, Tana Tila, Tamadi, Pienya. Kudu Kamu, Suzu, yes, on the Dijam. The Advido, the Menya, Punya, Menevamo. Limian Tokcham, Yamak Jubia, Sigon, Tho, who. But then now, on soup, you ya go ya the deep.